Hnub no mas kuv rov qab qhia tes taw tuaj rau nej na, rov qab qhia tes taw tuaj rau nej thiab uas rau cov me nyuam sawv daws. Thiab kuv qhia li no mas nws zoo li no, kuv cov niam no muaj 12 tug niam no mas kuv sij txais na yom, kuv sij txais qhia rau nej no mas zoo li no. Vim tias kuv qhia tej tug niam, muaj tej tug niam no mas nws muaj ntsis, kuv qhia qhov yooj yim rau nej vim tias cov niam ntaus yooj yim na. Qhov muab piv rau nej tias cov niam zoo no na, es muaj ntsis nyuaj txawm tsawv, muaj ntsis nyuaj, yog nej tsis nkag siab mas nej kawm nws nyuaj. Thiab cov tes taw no mas kuv hais rau nej, peb kawm ntawm xib hwb tag, mas peb tsis yog hais tias nej yuav mus ntaus li qhov uas nej tus xib hwb qhia rau nej os. Kom nej kawm cov tes taw no tag, mas nej paub hais tias luag yuav ntaus li ntawd tuaj rau yus, luag yuav ntaus li ntawd tuaj rau yus. Thiab tsis tag li ntawd, 12 tug niam no yog koj txawj lawm, mas muaj qee leej neeg thiab xib hwb, thiab nej mus pom lwm leej lwm tus cov tes taw na nws zoo li yus cov ntawd na ces nej paub lawm. Mas nej paub lawm mas nej paub tus niam ntawd lawm, paub yam tes taw ntawd lawm, mas lawv kawg yog yuav ntaus li ntawd tuaj mas nej muab lwm tus los daws os, nej muab lwm tus los daws. Thiab koj kawm tag lawm na, mas tsis yog hais tias koj yuav txawb li ntawd rau luag na. Vim hais tias qhov tsis tau kuv qhia nej no mas qhia kom nej nkag siab, qhia kom nej paub hais tias ib tug niam no yog zoo li no, zoo li no, zoo li no lawm tod, es nej thiaj paub nej cam nev tau tus niam ntawd xwb. Ho yog thaum koj txawj lawm sib ntaus na, muab piv no na, thaum koj txawj lawm koj sib ntaus na, koj txawb li no na, peb tsis txawb li ntawd na. Tab sis mas kuv hais rau nej qhov kuv qhia li no, yog tsis qhia li ntawd mas nej cam nev tsis tau, nej cais tsis tau cov niam, nej cais tsis tau cov tes taw ntawd na. Muab piv tias cov niam no cov tes taw no nws muaj zoo li no na, muaj ntsis sib sib khaib ib yam ces tsawv ces yog tus tsis nkag siab ces yog kuv tsis qhia cov kom nej tau thiab tau cov niam no, nej tsis nkag siab ces muaj ntsis yuav mus zoo ib yam ces tsawv, tab sis muaj tej tug niam mas nws ncaws os, muaj tej tug niam mas nws xuas tes ntaus os ua ntej os na. Piv li no, zoo li tus niam no na, tus niam no zoo ntes no mas nws khwv khwv li tus no na, khwv khwv li tus no. Tab sis nej ntsia tias tus no na, kuv muab piv rau me ntsis rau nej saib na. Tus niam no na mas piv tias koj ncaws koj txhais taw na, koj sim ncaws txhais tod tuaj saib mas, mas ib yam li koj ncaws na, koj txawb no ncaws tuaj na. Ho zoo li tus no na, mas nws tsis yog li no los na, mas nws zoo no na, zoo li no lawm mas koj ncaws tuaj mas, mas nws, ntaus na, koj sim ncaws txhais tod xwb mas na. Mas ob tug niam no mas piv tias yog tus zoo li no lawm na, mas yuav ntaus li ntawd na. Ho tus zoo li no lawm mas txhais tes na, txhais tes txawv ua no na. Ho tus ua no lawm mas koj ntsia txhais tes na. Tab sis kuv hais rau nej, muaj tej tug lawv hais tias luag yog niam dhia li ntawd tuaj rau koj na, kom koj txhob rawm me siab. Tsis yog hais tias kuv qhia li no, kuv cia li yog yuav ua li ntawd os na. Qhia li no kom nej paub hais tias thaum nej mus pom ib tug tib neeg twg nws txawb, nws nres li no lawm mas nej ceev ceev faj nws txhais ko taw na. Ho yog nws nres li no lawm mas nws txhais taw tsis tuaj na. Koj ntaus mas nws yuav mus tsuj ib teg nws mam ntaus koj no. Koj txawm ncaws txhais sab xis sab laug los lawv ntaus li no lawv mam ntaus koj. Ho yog lawv ua li no lawm mas lawv txhais ko taw os na. Es kuv hais rau nej, es yog kuv qhia nej, peb qhia nej, peb ua li no ua li no, koj thav tuaj koj ntaus tuaj kuv ua no ua no, luag cais tsis tau, luag tsis paub, luag tsis nkag siab koj qhov tes taw ntawd yog mus li cas. Mas kuv thov txim, kuv hais lus muaj ntsis ceev os. Es yog hais tias koj tsis hais ceev koj tsis ntse li os na. Mas peb ib yam li no na, ib tug niam na, ntaus li no na, mas thaum yog luag ua no na, mas nej nco ntsoov na, kom nej cais tau tias cov niam no yog ua cas qhov peb hais na. Mas nej mus pom ib tug neeg twg ua kiag no mas nej ceev ceev faj lawv txhais ko taw, ceev ceev faj hais tias lawv txhais no yuav tuaj os na. Ib yam koj ncaws txhais tod tuaj thiab mas na, koj sim ncaws txhais pem tuaj thiab mas na. Mas yog lawv txawb ntawd, ho yog lawv txawb tus niam no na, lawv nres kiag tus niam no na, mas koj ncaws tuaj mas, Lawv nres no mas nej ceev faj, kuv qhia kom nej paub. Tab sis cov neeg paub kuv ob tug niam mas tej hais no kuv muaj ntsis hais loj zog lawm. Tsuas yog kuv xwb os. Kuv yeej tsis yog dag, ho leej twg ho paub tshaj saud los hu tuaj qhia kuv, kuv thov nyoos. Mas kuv hais li no, niam ib, niam ob, niam peb, tus niam plaub, niam tsib, tus rau, xya, yim, cuaj, 10, 11, tus 12. Yog li no mas hnub no kuv txais xwb na, vim hais tias muaj tej tug niam muaj ntsis sib khaib ces yog kuv tsis qhia hla rau cov yooj yim no mas cov me nyuam kuj yuav tsis tshua tau nkag siab. Thiab kuv cov niam no mas kuv hais no, muab piv hais tias kuv ib tug niam na, mas kuv qhia nej no tam sim no kuv tseem nyuam qhuav pib kom nej cam nev nej cais tau, nej paub yog tus niam ntawd xwb os. Kom nej paub tus niam ntawd xwb. Tiag tiag ib seem no ntaus ntau ntau zaus os, ntaus ntau ntau zaus thiab tig sab tom no tig sab tom no. Yog kuv yuav muab qhia ntau ntau zaus no ces nej rov qab sib chaws tag ces nej cwb tsis laib. Ces kuv tsuas yog qhia ib tug niam no ib seem no ntaus ib teg ib seem ntaus ib teg no kom nej cwb laib cov niam no nres tseg rau nej lub siab lawm na. Mas nej thiaj li tom qab no thaum nej paub lawm, tus twg xav nug ntau, kuv mam qhia tias ib seem no xam maj yuav ntaus tau npaum li no zaus npaum li no, vib thi yuav ntaus na. Ces hnub no kuv qhia tus niam cuaj, mas kuv qhia li no mas kuv muaj ntsis hais lus ntau. Txoj kev hais lus ntau no mas kuv kuj tsis paub, tab sis kuv cov tub kawm na, mas lawv tuaj mas qhov kuv hais lus ntau no lawv kawm tau ntau dua qhov kuv qhia os. Lawv tuaj no mas qhov kuv hais lus ntau no lawv kawm tau ntau dua. Thiab yog hais tias zoo li nej tsis tshua tau txawj no mas kuv yuav tuaj pem ua thiab tuaj nrad tos thiab tuaj pem qhia huv tib si thiab. Ho yog hais tias, mas nws tsis yog hais tias peb kawm tag es peb cia li yuav mus ntaus li qhov xib hwb ntaus ntawd na. Nej kawm kuv cov muais no nej kawm kom nej paub lawv cov muais tod yog lawv txawb li ntawd lawm ces yog zoo li ntawd na. Mas lub sij hawm no koj yuav tsum tau daws ua ib tug niam mus ntxiv rau, mas koj txhob ntaus tus ntawd os na. Mas hnub no kuv muab tus niam cuaj no piv na, kho los rau tus niam cuaj. Yog hais tias tom ntej no kuv tseem rov qab taab nram ib tuaj mus kom txog tus 12. Mas yeej tsis yog qhia tau tsawg tsawg na, hais rau sawv daws, yeej tsis yog tsawg. Mas kuv yuav qhia rau nej hais tias zoo li no na, tus niam cuaj no na, mas nyob ntawm no, piv tias tus niam cuaj no na, me tub na, yog koj txawb koj ntsia koj txhais tes na, qhov tes ua li no na, piv hais tias lawv yuav tuam koj na, tam sim no kuv piav rau lub tuam na, koj tuam no na, piv tias koj tuam no na, rau kuv na, lawv yuav tuam qhov no na, mas koj tus niam cuaj no koj na, lawv yuav tuam koj qhov no mas yog koj txhais tes koj txawb na. Tab sis ib tug neeg twg yuav tuam no mas lawv ua no, lawv yab tsis yab lawv yuav tsum rov seem os na, lawv rov rov li no mas lawv thiaj yuav tuam. Ho yog koj ntsia lawv ncaws no mas lawv tsis ntaus lawv meem li no tuaj li os, lawv yuav tsum ua no. Tab sis tus niam cuaj no muab piv na, piv tias koj tuam na, mas yog txhais ko taw no, txhais tes no na, yuav tuaj na, txhais ko taw no ncaws os, maj mam kho na. Piv tias koj txhais tes no, txhais tes no mas lawv ncaws lawv tuaj mas koj tib tig xwb os na, koj tib tig no xwb os na. Lawv ntaus tuaj mas koj tig no koj txhais ko taw ntaus lawv na. Ho yog tias koj nres qhov no na, kuv piav rau nej nej ntsia zoo os. Koj nres no es koj txhais tes no na, zoo na, mas yus na, lawv sim tuaj mas lawv ntaus tuaj koj khiav na, koj khiav koj txhais tes ua no na. Yog hais tias koj ntsia koj tus yeeb ncuab no txhais tes na ua no lawm, mas nco ntsoov na, koj txawm yuav txhua txhais sab twg ntaus kuj ib yam nkaus, koj sim txhua txhais sab tod seb mas. Lawv yuav tuam li ko tuaj kuj ib yam nkaus, lawv faib hlo lawv ncaws koj lawv ntaus koj lawm os. Ho yog tias lawv ua no na, koj ncaws tuaj seb mas na, lawv ua no, mas lawv khiav sab tes ua no, mas nco ntsoov, lawv yuav mus li no, lawv txhais tes nyob tig no na, mas lawv, na. Lawv khiav kiag tib ncig lawv caw txhais no, koj cwb lawv ntsia txhais tes os. Yog lawv ua no lawm na, mas lawv yuav mus li no na. Qhov lawv mus thiab los txhais ko taw lawv poob tod thiab qhov tib tsaug os, mas ncaws. Ho yog lawv nres lawv txhais tes no na, ua li no lawm na, mas nco ntsoov lawv koj ncaws, lawv cuab no rau yus na, mas koj nco ntsoov tias koj dhia lub no, lawv feem xwb os. Kuv hais rau nej, txoj kev sib ntaus tsis yog hais tias yuav tsis raug koj na. Vim yog koj ntshai mob, koj xav hais tias lawv ntaus nyuaj, koj khwv hais tias nyuaj ces raug koj. Txoj kev sib ntaus tsis muaj ib qho yuav tsis nyuaj na, tsis muaj ib qho yuav tsis nyuaj. Yog koj ntshai mob raug koj xwb, tiam sis kom koj nco ntsoov es koj cuab hlo lawv ncaws lawm, koj cuab na, lawv ntaus tuaj lawm, mas koj txeeb xwb na na. Mas txhais ko taw no, koj cuab lawv, koj lub zog heev rau txhais taw lawm os. Ho yog lawv cuab no na, mas lawv yuav mus no ntaus ne, koj mam haum tuaj na, kuv qhia nej thiaj nkag siab mas. Ib yam lawv tuam na, ces lawv, txhais ko taw no ncaws os. Qhov no muab piv li tias tus no yog tus niam cuab na. Qhov no mas yog caws txhais taw. Tab sis yog koj ho ntsia tus neeg ntawd na, koj tus yeeb ncuab ntawd nws tsis tshua nyiam ncaws txhais sab, tsis tuam sab ntawd tuaj na, mas tus niam cuab na, mas nws ntaus tau ob peb hom. Mas yog tias koj, lawv cia li ncaws tuaj xwb na, koj ntsia mas ne. Koj tsis ntsia koj txhais taw na, tam koj ncaws tuaj thiab mas ne. Yus txawj no, lawv ncaws ncaj ncaj yus no. Txoj kev yuav mob koj thiab tsis mob mas hais ncaj, lawv los yeej ib yam yus, yus ib yam lawv na. Yog koj ntshai mob ces raug yeej yuav mob xwb. Mas tus niam cuaj no na, mas nws tsis yog hais tias, qhov no qhov kuv piv ib seem xwb na. Tab sis seem na, ib yam nkaus, ib yam nkaus, piv tias koj txawb no, lawv ncaws ncaj tuaj rau ntsej muag no, koj sim ncaws ncaj txhais tau xwb mas. Qhov kev tsis mob mas tsis hais li na. Tab sis koj ntsia koj tus yeeb ncuab yog koj tig seem no lawm na, koj tig seem no lawm, mas txhais ko taw no yog cov tuaj pem na, koj ntsia lawv txhais ko taw yog tuaj li no lawm, mas lawv yuav ncaws koj taub hau no yuav tuaj. Koj nco ntsoov, ho yog koj tig no lawm, lawv txhais taw tej zaum lawv yuav ncaws koj qhov no kuj muaj, ncaws koj saum no kuj muaj. Tab sis yus yeej paub tsis tau thaum lub caij nyoog zoo li ntawd lawm, mas koj npaj npaj rau ib qho mas tsis laib na. Koj npaj npaj rau ib qho mas tsis laib na, yus kav tsij npaj yus qhov xwb na. Muaj qee zaus na, yog koj npaj no, tej zaum lawv yuav ncaws tib koj txhais ko taw kuj muaj, lawv yuav ncaws koj taub hau kuj muaj, lawv yuav ntaus koj nraub qaum kuj muaj. Mas yog koj nrawm xwb, mas kuv muab piav rau nej tias ib sab no kuv qhia me ntsis me ntsis xwb os, yog yuav qhia ntau ntau heev mas kuv hais rau nej thiab kuv qhia kom nej tau xwb. Hais yog yuav sib ntaus na, kuv tsis ntaus ib zaug tawm tus niam twg li os. Yog yuav sib ntaus muab piv li ib tug neeg no na, ces yus hais tsis sawv li no xwb. Ho qhov kuv qhia nej na, es kom nej tau na, kom nej tau cov niam na. Nej tau cov niam no mas muaj qee tus kuj nyob ntawm nej. Tej zaum koj yuav nkag siab li ntawd, koj yuav mus txawb ib tug niam no rau luag ntau kuj muaj. Tiam sis qhov ntawm kuv no mas kuv hais rau nej os, yog nej txawj tag li no lawm mas nej mus ntsia nej tus yeeb ncuab no yuav txawb tus niam zoo li no tuaj rau nej na. Kom koj nkag siab hais tias koj nres ib tug niam na, nres ib tug niam ua no na, piv no, koj ntsia koj tus yeeb ncuab nres ib tug niam zoo li no lawm na, mas koj yuav muab lwm tus niam ntaus os. Koj nres ib tug niam na, yog koj ntaus li no mus thiab koj ntaus no mus ces koj kawg sab tus nws os. Kuv ncaws tuaj koj twb ntawm na, lawv twb ntsia ntsoov yus na, txhais ko taw yuav ntaus lawm. Lawv yeej ntaus li no rau yus os. Ces yog koj ntsia no na, tus yeeb ncuab na, thaum lawv nres no, koj yus nres na, mas koj yuav ntaus nws na. Yus tsis ntaus lub tod lawm os, ntaus lwm lub tswv yim mus lawm os. Mas tsis yog hais tias kuv qhia li no rau nej es kom nej mus sib ntaus, yus yeej yuav ntaus li tab sis kom koj nco ntsoov tias koj mus ua no rau luag lawm ces tsam luag ho zoo li yus ne. Tsam luag ho zoo li yus ne ces lawv tsis ntaus li, lawv muab lwm qhov ntaus koj ne. Piv na, yog kuv piv koj ua no rau lawm na, koj ncaws txhais taw tod tuaj na, piv tias ncaws txhais sab tod tuaj na, sab twg kuj xiaj, tsis tau yog yuav kuv lub tswv yim puas tas, piv tias ces cia li ncaws tuaj na, piv tias tsam lawv tsis ntaus li no tuaj, lawv tsis ncaws txhais sab tod tuaj na, lawv yuav ntaus lub tswv yim li kuv hais ntawd, tiam sis mas kuj tsuj tsawg thiab xwb os. Piv tias kuv tus kheej na, yog koj mus, nej txawj na, nej mus pom lawv nres tus niam na, lawv nres ib tug niam na, mas nco ntsoov tias yus tsis ntaus li ntawd li os. Mas kuv hais rau nej, tsis yog li cas kuv qhia rau mas kuv qhia kom nej tau cov niam no, nej txawj cov niam no mas nej thiaj mus cam nev tau lwm tus txawj cov tes taw zoo li ntawd na. Hauv nej mus ntsia lawv ua kiag no na, lawv ua kiag no mas koj yeej paub os, lawv yuav poob hav na, koj yuav tua no, lawv yuav ntaus lub ntawd tuaj os, mas yog lawv txawb kiag no lawm mas koj tsis ntaus li ntawd na, koj tsis ncaws li, koj tsis lam tau lam ncaws no rau lawv li os. Lawv txawb ib tug niam li no, kuv piv na, kuv piv rau nej xwb na. Thaum luag ntaus no na, mas yog koj ntaus no ces lawv dhia tuaj ntaus li tus niam koj niam ib os. Mas thaum zoo no na, mas koj txawb no, peb tsis ncaws li no rau thiab. Koj nco ntsoov tias thaum zoo no na, tej zaum yus ntaus lwm yam tuaj na, ntaus ntawm hauv siab na, ho muaj tej zaum koj txawb zoo no na, zoo no na, ko taw hauv na, mas nws sib txawv os. Yog koj paub 12 tug niam no mas koj pom lawv txawb tus niam zoo li cas, nej sim ntsia zoo li lwm tus neeg cov xib hwb lwm cov ais tsa cov phej ej lawv txawj ntaus nrig na, nej ntsia, tej zaum lawv ua no puas yog? Tej zaum no nej mus ntsia lawv sib ntaus lawv pheej nkag nkag no na, mas lawv yuav qhov seem kom xis lawv os. Ces lawv rov qab nkag, lawv yuav qhov seem kom xis lawv os. Ces yog nej paub li no tag lawm ces yus tsis nkag li na. Yog koj paub cov niam no tas lawm na, koj paub 12 tug niam lawm, koj ntsia lawv kom koj paub tias lawv ntaus hom mus no.